Trolla skeri, jali fabrika basho trolja, si organizirime taj buteder droma institucionalizirimi grupa, koji internet trolja so keren aktiviteto kolektivno taj sistematski basho specifično politikane resarina. И ресаринците зојар ке релпе десаве перцепција, те дискредитиринемпе о ривалија, тај те манипуриненелпе о јавно дискурси, одолеа со капхерен о онлайн тан прецизно и керде са и керинаја. О трола скерија керен ембувлярен ховавне наративија прекал социјално нетворко тај медиумија, те шај формиринен јавно гин, коте со исталма керена алгоритмија те шај бувлярен о месажија масовно, тај таргетиринена несаве демографија. Од трола скери, будрома исталма керена те керен пресије, управло алдусари баскоро процесо. Те диктиринен јавно хош, јали те керен хулавипа, ано сасуитнипа.